Dini dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 4 tut 18 cì kèní 20 cì vdòng taq kèní íe. Vkàngpè ang pvlacè nø ngà mvdv̀mø tvpshìe. Kadø íe wani mvshv́mhoq dvshàrì svng dvbù shv̀ngkà dvshv̄nglv́m dvpvt a ngí ngà svng yøttií nàdvr bǿngà. Vrúngshaqrì svng nø shvlv́ng lúnlv́m mvshǿr, nèmv̀nrì svng nø vrà yv̀ngshì lúnlv́m dvpvt shv̀ngkà dvshv̄nglv́m dvpvt gø a ngí dèzv́r dv̀ngà nø shvnvlshaqrì svng gø shvlutlv́m rvtnvng Vkàngpèí vsvngkà vtō wv́mshì we ang nǿng dvshv̄nglv́m dvpvt gø ngà svng dèzv́r dv̀ngà wa vrù yv̀ngà we tiqsvng lá lún bǿà. A ngí kàrù lòng rvdò rò dangí júrøt chø̀m vsùngò gǿ svng vtá ngàò nø rùnge. Wekvt júrøt chø̀mø v̀lrì shvngbeí ang svng dvjaq dv̀ng wàò dvgvp Yesuí angmaq svng cv̀nshé kàrù yacì nø namaqí ètá bǿshà dø dènìni vhomá mì we íe v̄lò we. Wekvt shvngbeí ang kà cø̀àò sórí shvgù nò nø ang nǿnggøp kèní shøn lú ngò we jejú mòngkà svng daqá mì nø yapè nø Yosep angcè ni mví ma wae. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.